Chers compatriotes, chers amis, bonjour. Je suis Georges Goma. Je me présente à nouveau devant vous, devant le peuple congolais, pour parler du Congo, de notre beau pays que nous avons en partage et que nous aimons par-dessus tout. J'interviens aujourd'hui pour suivre l'actualité. L'actualité du Congo n'est pas reluisante. Nous entendons de nouveau le bruit des bottes à Brazzaville, dans les quartiers sud de Brazzaville. Les raisons sont données par-ci par-là. Cela n'est pas le plus important. Depuis un certain temps, depuis très longtemps d'ailleurs, depuis 1997, nous nous battons. Nous nous battons avec toutes nos forces pour un idéal. Un idéal démocratique que nous pensons être le socle même de l'unité nationale. Le socle de l'unité nationale. Et quand nous parlons de l'unité nationale, nous parlons de la nation congolaise. Mais l'équilibre de la nation congolaise est fondamentalement lié à un sentiment. Le sentiment d'appartenance à une nation qui est la nation congolaise, une et indivisible. Il est bien clair que depuis 1997, depuis le 5 juin 1997, cette unité nationale a été mise à rude épreuve. Nous parlons tous de démocratie. Nous parlons tous de démocratie. Et ceux qui ont pris le pouvoir en 1997, à l'issue d'une guerre civile, que les observateurs attentifs n'auront aucun mal à comprendre que cela a été un coup d'État perpétré par M. Denis Sassou Nguesso qui a repris le pouvoir et qui est au pouvoir depuis 1997 jusqu'à maintenant, bientôt 20 ans. En nous faisant croire, en nous faisant comprendre que ceux qui avaient le pouvoir de 92 à 97 bafouaient les règles de la démocratie et que M. Denis Sassou Nguesso était revenu pour réinstaurer la démocratie au Congo-Brazzaville. Je n'ai pas mon temps à perdre de ressasser un peu toutes les législatures successives de M. Denis Sassou Nguesso depuis son retour au pouvoir. Mais je retiens ceci, que tout ce que M. Denis Sassou Nguesso fait se réclame de la démocratie. C'est cela qu'il faut faire comprendre et aux Congolais et à l'opinion internationale. Les élections se seraient passées de manière démocratique aussi le 20 mars passé. Mais où est donc le problème? Où est donc le problème? Où est le problème? Pourquoi est-ce qu'on entend des bruits de bottes à Brazzaville encore cette fois-ci?
Comment justifier les bruits de bottes? Comment justifier la convocation de la mort une fois de plus? Oh Seigneur, la mort est encore elle. C'est donc la chose pour laquelle le Congo-Brazzaville serait qualifié, la mort. Toujours donner la mort. La mort est encore elle. Je regardais encore avant de faire cette vidéo, une autre vidéo qui vous met en scène. Qui vous met en scène. Lors de la mort de votre fille, Edith Lucie Bongo. Mais cette vidéo est poignante. Elle est poignante. Parce qu'on vous sent, vous et votre famille, seuls par la mort de votre bien-aimé. Cela m'a touché énormément. Mais d'où vient-il encore que nous recherchons la mort et encore elle pour le pouvoir? Rien que pour le pouvoir. Et alors, ce pouvoir jusqu'à quand? Jusqu'à quand vous pensez que le pouvoir, c'est la chose la plus essentielle dans la vie des individus? Bon sang de merde alors. Il n'est pas temps que ce pays vive en paix. Il n'est pas temps que ce pays vive en paix. Mais cela n'est pas croyable. Cela n'est pas croyable. Des manigances, encore des manigances. Ça travaille fort là, là-dedans, là. Ça travaille fort. Mais que ça travaille au moins dans le bon sens. Les ninjas ont attaqué chez eux. Les ninjas ont attaqué Bakongo. Mais attendez, mets un peu de l'intelligence là. Mettez un peu de l'intelligence là. Mais si les ninjas voulaient attaquer, voulaient prendre le pouvoir, mais ils se transporteraient vers les quartiers nord, là-bas où vous vous trouvez. Ils se transporteraient au quartier nord, pas à Bakongo. Et vous voulez faire comprendre, passer ça aux gens? Moigny, Île-de-Verre ou je ne sais quoi. Voilà une milice qui prend la fonction régalienne, qui joue aux fonctions régaliennes que devaient disposer l'armée nationale et la police nationale républicaine pour protéger tous les Congolais. Et nous en sommes encore là. Des milices mises en place pour tuer, sans déontologie aucune. Et c'est ça le bras séculier de votre pouvoir. Et nous en appelons. Je ne sais pas s'il y a une armée au Congo-Brazzaville pour laisser faire des choses pareilles. Je ne sais pas s'il y a une police républicaine au Congo-Brazzaville pour laisser faire des choses pareilles. C'est vraiment lamentable. Vraiment lamentable. Lamentable est très petit comme ça, et très petit comme ça, que de faire des choses comme ça. Mais nous nous battrons. Nous nous battrons pour ce pays. Et nous nous battrons pour les vôtres aussi. Nous nous battrons pour vous qui apportez la mort dans ce pays. Parce que depuis là, nos discours, nous en sommes au discours puisque nous sommes ici. Mais les démocrates au pays ont démontré que sur place, face à vos canons, ils sont debout. Nous sommes des justes. Nous sommes des justes parce que nous respectons la loi.
Nous respectons les lois de la République parce que le salut est à ce prix-là, le respect de la loi. Nous nous faisons buter pour respecter la loi. Et comprenez que nous le faisons pour vous. Parce que quand ce pouvoir-là, le vôtre, ne sera plus puisqu'il n'est pas éternel. Aucun pouvoir n'a été éternel. Tous les grands tyrans de l'histoire, les Néron, plus loin là-bas, tous ces dictateurs, tous ces tyrans ont fini par passer. Nous sommes les justes. Nous nous battons pour la restauration de la démocratie au Congo-Brazzaville. Nous nous battons pour vous protéger, vous qui nous massacrez. Nous nous battons pour vous, vous qui nous massacrez et nous qui vous protégerons le moment venu. Ce message est au peuple congolais est pris de paix et de justice. Soyons forts. Soyons forts et soyons debout. Soyons forts et soyons debout. La victoire est certaine. Parce que nous sommes dans le juste. Nous sommes du bon côté de l'histoire. Je vous remercie. Et au passage, nous avons une pensée forte pour nos hommes politiques qui se mouillent le maillot, et qu'on massacre, et qu'on met en prison, sans raison, de façon arbitraire. Nous avons une forte pensée pour monsieur Anatole Libongo Ngoka, un grand homme d'État, debout pour la démocratie, coordonnateur des états-majors du candidat Mokoko, qui ne faisait que son travail dans le respect de la loi. Anatole, nous pensons à toi. Nous avons une forte pensée pour monsieur Paul Makaya, un brave type, dont l'action est fondée sur des valeurs, un idéal, un courageux, debout pour le Congo. Toutes nos pensées vers toi, Paulin, et tiens fort, la victoire est proche. Nous avons une pensée pour les autres prisonniers aussi. Modeste Boukadia, Jean Gwabi, et tous ces jeunes anonymes. La rafle, voilà encore un mot, la rafle de triste mémoire. C'est la Shoah, ça, c'est la Shoah. La rafle Lubeldiv. Tout cela, nous savons. Et nous savons transposer sur d'autres réalités. La logique est la même. On rafle, on rafle, on rafle et on rafle encore. Nous avons une pensée forte pour nos martyrs qui sont tombés pour la défense de la nation. Demain, vous tous, autant que vous êtes, le panthéon de l'histoire nationale sera à vous. Nous restons debout pour la République du Congo. Merci.